Sithembe wena. Sithembe wena. Sibonakalise. Sibonakalise. Sithembe wena. Sithembe wena. Sibonakalise. Sibonakalise. Sibonakalise, Nkosi. Sithembe wena. Sibonakalise. Sibonakalise. Sibonakalise mfihlakalo. Sithembe wena. Oh God, I'm gonna say these few things and I'm not gonna open the scripture anymore. Amen. I'm just gonna say this message the Lord gave me. Kuphela nje, bazalwane. Amen. The Lord God, the Father, the vine dresser. Jesus is the vine, and his church are the branches, right? What God is saying and still is insisting right now is that ibandla, specifically the ministry of women in the church. Amen. Okay, angisenasikhathi sokuyichaza in detail lento, but the way uMoya oNgcwele ayibeke ngayo, prophet, was that ibandla has to come to an understanding that the ministry of women in the church is a shadow, or it resembles the ministry of a womb in a woman. Hallelujah. It's a ministry that incubates and carries. It's a ministry that takes things from seed form to structural form. Amen. In other words, God is saying ministry yabantu besifazane ebandleni is to give form to things that are released in seed form, because bangabantu abakwazi to communicate through tears, right? And okay, anginasikhathi esanele, please, I won't do justice to it. Amen. But what God wants is umuntu wesifazane, okuningi uProphet usekushilo ukuthi umuntu wesifazane ngalesi sikhathi abuyele endaweni yakhe, because there is no branch that is able to bear fruit without being properly, amen, not just connect, because connections can break, kodwa the church has to be, amen, we have to walk in a relationship. Mina, I am attached to Christ, amen. I am attached to the vine, amen. Uthi uNkulunkulu, because cela ningilungisele nale bandla, because yonke into eniyithweleyo niyimunce noma niyidle from esiqwini esinguKristu, uthi kodwa ukuhamba kwazo kwako kuyafana, kungena into eyodwa kuwo wonke ama branches, kodwa ukumanifesta kwazo kuya nge, ngizobeka kanjani ngesiZulu lento? Kuya ngokwestandard sokuthela kwegatsha negatsha, ngoba kuyenzeka umuthi ube namagatsha amaningi kodwa amagatsha angatheli ngendlela efanayo. Kuyenzeka emthini munye kube khona amagatsha angatheli at all. Uma ufunda uverse 2, iBhayibheli likhuluma about the branches that do not bear fruit. Those branches are still in the same tree that has branches athelayo. Alibonke igama leNkosi. Now the Lord is saying, there are trees. Ngizweni kahle bazalwane bakwinjongo. There are trees that are planted by the wayside. Some of them are planted by people, but some of them are planted through the traveling of the seeds in the air. And when it lands in that place, ibese ithola a fertile ground, ubese kuyaqala kuqhuma isihlahla kuleyo ndawo. Uthi uMoya Ingcwele, lezo zihlahla ezinjalo, they have no one to tender to them because they are trees of the wayside. Nalaba bazile ukuzozitshala have no intention to safeguard because zitshalwe ama hired servants, not ama sons of the house. Wathi uNkulunkulu, isikhathi sokuthi the flock of the Lord be able ukwahlula ukusebenza kwalaba okuthiwa babiziwe, ngoba even amongst them there are those who are hired, who do the work for the profit, but bese kuba nalabo abakubizelwe abakwenza noma ingekho inzuzo. Hirabasula hiranashanaya. Uthi uMoya Ingcwele, lezo zihlahla ziyathela, mayithela nobody follows up. Helamasuya hinderabasoya. Akekho ngisho xosha izilwane eyihlala ngesikhathi sesithelile isihlahla, sekubonakala ukuthi ikhona into engadleka, kodwa ngoba isihlahla of the wayside, akekho who tenders to the tree because vele nositshalileyo was a hired servant who had no intentions. So God is saying, zibhekeni ukuthi ningamagatsha ahleliphi. There are systems, the Lord says, there are systems that the church has adapted to draw from. Kanti these lama systems awasiwona ama original streams ecebo likaNkulunkulu. Ningizwe kahle bazalwane. Amen. Please hear me in the spirit because I don't have enough time. Amen. They are not intended to bear by the wayside. Uthi uNkulunkulu, konke engikwenzayo ngikufaka eSiyoni, ngikufaka emagcekeni ukuze kube safeguarded by appointed servants and sons. that I have raised with an intention and a purpose. People who will know the intentions of God and who will do them without questioning. So sethi kuMoya Ngcwele, these trees have no one to tender. Bafundisi. Mampa. Mbatha. They have no one to tender. But he cry kaMoya Ngcwele ukuthi thina asibizile sibuye sihambe nama flocks siyodla. Emthini engahlanjululiwe. Uthi I have made for myself a platform for growth where I as your God am located, so that you may be branches of a living vine. Amen. Ukuze ngifuna ukweqa some things, ukuze uma nihleli kuwona umvini ningaphulwa muntu ukuba nisuke kuwo nasentandweni yakhe, ningadukiswa nayimimoya ephephetha ngapha nangapha like waves of the sea to contaminate the doctrine that the Lord has given his church. Hallelujah. Hallelujah. Uthi mayingcwele kunganididi ukuthela kwalemithi. Oh my God. Kunganididi. They are not spoken for. They are ayathela because atshaliwe. A gift is not taken away. A gift is never reversed. That is why there is a lot of gift performances and less of spirit-led ministration. Uthi ngifuna nibuyele endaweni yenu. Uthi ngoba nganginitshale niwumvino yiwona wona. Uthi lesi ke sekuyisikhathi mfundisi sokuthi ibandla silifundise ukwahlula omoya. Hallelujah. Hey bazalwane. Do not attach yourselves nor eat from those trees by the wayside. They have no watchmen. They are not governed by anyone. They have no system of responsibility and accountability. Do not be contaminated by things that look as if. Because siphila esikhathini la izinto ivunyelwe zonke kodwa zingasizi zonke. Glory to Jesus. I'm going to skip bazalwane, forgive me. Then the Holy Spirit said, abazalwane Need to go back to accountability. And no longer be trees, be like those trees that are planted by the wayside. Because nobody guards the fruit that is on the tree. Iyathela yena. Kodwa kukhona into engasho kahle noma ethela. Yahlabelela yena. Kodwa kukhona into engasho kahle. Ubeyibambiyo maye Nkosi bitshelekiwe. Somebody needs to account ukuthi iwelephi. Miwile iwele kuphi. And somebody needs to have a skill yokuthi siyikhipha kanjani imbazo uma sesiphethe umphini. So when it's unaccountable, then there is no system of educating and mentoring. Okay, no, Lord. Jesus. Okay. Yes, Lord. Ibambeke leyo. When a tree is planted within the perimeters of God's courts, when a branch belongs in a tree that is planted within the perimeters of God's court, amen, it is then put or found in a safe space. Ngizwa. But the Lord is also saying, yes, Lord. Ah, Jesus. Uma lesi sihlahla sisemagcekeni, leli gatsha lisemagcekeni lingasatheli ke, it has to be taken off, right? Bamba wasethi kuyenzeka kube ne-intertwining of branches on the tree. Uyigatsha ngokwakhe elisemvinini, nawe uyigatsha ngokwakho emvinini, but the crossing and the intertwining of these branches zenza ukuthi manje kuze kube sengathi siyigatsha elilodwa. Haleluya. Kanti singamagatsha ahlukene. Usethi kuMoya Ngcwele, zigadeni ukuthi ningasuswa nokungatheliyo, kodwa nina nibe ni productive. Uthi uMoya Ngcwele, ah, mambatha, uthi lezi zinto as angithi it's intertwined, so uma kufika ukususwa kwaleli gatsha, akufiki ngegatsha elikude. Hallelujah. Uthi the intention is not that you will always be in pain, but the intention is that nizothela more than benithela. So uthi mayingcwele, oh, ibandla alingazisabi intshushiso, alingawasabi ama hard moments. Bazoyanela usuku. Wathi uMoya, we need to be able to move ngokumbulwa kwesithembiso njalo ekuseni. Hallelujah. Because if we do not perceive and understand the revealed promise, uma lithi iBhayibheli ithembiso zakhe zintsha njalo ekuseni, if we are not able to perceive and understand and interpret the newness of the promises, we will miss the intentions of God. Uthi, because I release creative power. Okay. Wasethi uMangcwele, the pruning of every tree is also a system of garmenting, clothing, mantling those branches. So when we run away or when sivuma ukuphela in the midst of pruning, there are garments that are still hanging that have not been embodied by anyone, because we do not want to be endaweni la uNkulunkulu ezosusa and prune. Hallelujah. Wasethi, you do not have to question a fruit where it comes from. You don't ask a fruit ukuthi wena uqhamukephi, because every tree bears fruit after its own kind, right? So ifruit nefruit, asikho isidingo sokuthi ulibuze ukuthi uqhamukephi. Amagatsha aso ayazisho. So God is not confused about those who are his and those who are a mixed multitude. So wasethi, do not be concerned too much about mixed multitudes. Lift up my name. Okwenu is to elevate, phakamisani igama lami, mina ngizozidonsela. Amen. Number two, wasethi, there is no tree that elivelayo noma elithelwayo egatsheni for its own self. This can't be about you. What God is doing, it can't, not everything must be about you. UMoya Ngcwele ukhala kakhulu ngebandla lamanje ukuthi liyibandla elitetemayo, elikusabayo ukuma in times of adversities. Uthi kanti benginika amandla anele ukuthi ngoba vele isithelo, it's not for you. You are a branch, you are ukhip uyakhiqiza, njengoba ukhiqiza fanele bakukhe phela. Fanele bakukhe phela. Abanye bazokubamba kahle, abayifundisiwe lento. The spirit of offense is so dominant that people, the spirit of God gets distracted in leading ibandla. Praise the Lord. So Mangcwele uthi vuma, asikuvumela ukuthi uma sesingamagatsha amahlobo. Athela yakhipha isithelo. Abasikhe phela. Because there is no fruit that eats itself. Asikho isithelo esiyidlayo. Asikho isithelo esizidlayo. If kukhona into oyithelayo, leyo nto oyithelayo akuyona eyakho, eyethu. Fanele sikhe siyidle from you, ube njengetafula elidekelwe thina. But sometimes we don't want to lay and put our heads down long enough, because we are all looking for la sizodla. What can I gain? Where can I take? Ikuphi la ngizokha khona? Kanti the intentions of the Lord are high and mighty, far above our comfort level. Am I making sense? Hallelujah. Hallelujah. Buka bukani bazalwane. Thus the standard, the level esikuyo ayifani. So laba sebekulinde, asebekulungele mama ukwendlalwa, abakuvume ukuze ibandla lidle. Uthi Paul, what I do, do it. Yenzeni lento eningibona, because he knows that he is led by the Spirit of God, and he knows that his ways are adjusted according to the will of the Father. So he is willing to be a tree, to be a branch labantu bezodla kulo. Sometimes solutions don't come from ukuthi siyathandaza, but solutions will come from our availability, the equipping that we allow God to make empilweni zethu. Ubese masekuthela bese sivumela nabanye, the ministry of extending a hand, ukuthi uvumela abanye badle kuwe. Glory to Jesus. Sengihlala phansi, sengiqedile. I'm not going to share it all. I'm just taking a piece, bazalwane. Thank you, Jesus. One, yo, okay. I'm not going to go there. Thank you, Jesus. You have to make every effort to have fruits that are visible. Your fruits must be visible. Mamtshanga, sikhuluma ngani? Lithi iBhayibheli uJesu wayeshesha sis esihlahleni somkhiwane ebona the leaves. Yabona? Because uma ngabe uyifundisisa indaba esihlahla somkhiwane, bathi sithela isithelo ubese kuba namahlamvu, akwazi uba khona amahlamvu isithelo singekho kusona. Amen. So uJesu mangabe eya kuso, although iBhayibheli lithi kungakabi isikhathi saso ukuthi sithele, but the fact yokuthi sasesimbethe, sasithi you can draw near. So when Jesus approached the tree, wangathola lutho. He cursed isihlahla somkhiwane because he found nothing although he was hungry. So what the Holy Spirit is saying to us ke ukuthi thina we must have a visible fruit. Visible. Lesi sikhathi, you know what the Holy Spirit means about this? He also means ukuthi it's time for maturity. Your fruit must be visible. It's time to mature. Hallelujah. Isikhathi manje, mama uMbatha, sokuthi sithi thina silinde injongo kuyoxazululwa iy'nkinga zethu, silinde injongo. Akusona leso sikhathi manje. I-assignment yenjongo manje is to prepare the bride. Muzwe kahle uNkulunkulu ekhuluma, uthi assignment yenjongo is shifting. It is now kwimotion yokuprepare umakoti wewundlu. That is why nizobona uMam Ngwabe was teaching here, nizobona teachers, exalters, inspirational preachers, there's going to be a completion of gifts in this altar. Kuzoba nokuphelela kwezipho kuleli altar, kodwa izoba dominant into yesifundiso ngoba uNkulunkulu uselungisa umakoti. He's sorting the bride. Hallelujah. So lento manje ayisafuni ukuthi sithi ngifuna umuntu ozongigona. Ngiyayazi ayimnandi mangisha ngithi ibuhlungu, kodwa uMoya oNgcwele, bazalwane, you see, when we are crying, sikhaliswa inhlungu ngithi, but when we cry, we lose vision. Our vision is interrupted. Okusho ukuthi masa abantu abaqhubeka behamba bekhala, kusho ukuthi ikhona yona idamage esingayenza. We lose focus, bazalwane. Ayikho focus. Our vision becomes blurred. Okusho ukuthi noma uNkulunkulu bekhulumile, you begin to doubt. Kambe ubethe asenze nje kambe, and you start to focus on your wounds. Kanti kunabantu ababizelwe iministry yokulwa ekufanele uma ngabe benamanxeba kube khona okhipha ibhande ajikijele athi bopha, bopha, ukuze uvimbe ukopha asambe. Sikuleso sikhathi i-assignment enjongo izokwakha abantu abanesibindi, abantu who are not self-centered, people who can point people to Christ, abantu abazothi noma bayaguga bagugise isikhathi, bakunika isikhathi sokuphola, kodwa ngeke bakuthwale njalo, ngoba kufanele uthele. We can't keep licking our wounds. Yo, nami inzima lento engishoyo, buhlungu noma ngithandi. Amen. But we, ebazalwane, kunobuhlungu obufikiswa isizini, right? Miyekeke loyo ukwisizini, ngeke simkhiphe kwisizini. Kunezinto that must take the conditions of time zize ifike ekupheleni ukuze iphume ngale ziphelele, right? Kodwa kunezinto zama moments and spaces ekufanele sithi moment iphelile, siyishintshe, because we are branches ekufanele athele. The nation at large, the Lord says, it's crying. Isizwe ngaphandle siyakhala, nebandla ngaphakathi liyakhala. Uthi uNkulunkulu khona kufanele athule. So makhona ozothula, kuthula ibandla and build up ukuze isizwe sibuyele endaweni yaso. We need to arise, we need to adjust, we need to walk as indlela efanele ubize sibizwe ngalo. Shumayele kakhulu. I'm not preaching, I'm just relaying a message. Shumayele kakhulu, ma. Amen. We need to adjust, we need to be aligned, we need to draw from him so that we manifest correctly. Kunzima ukudla into evela kwi-gift engahambi na anointing, because umehluko phakathi kwento engaphakathi nengaphandle is the anointing, the unction to do the work. So the work may be done, but if the unction is not a participant, then those who do the work do it in vain, because it will never be lasting. It's not the eloquence, the excellence that keeps people to change, but it's the graces that are released under anointing. Blessed be the name of Jesus. Can we stand up on our feet and pray? Prophet, the richness that is in the church right now, the richness that is in the church. Mambata, I want you to watch and be very vigilant, especially kuma prayers. You are going to start to notice a change, a development, and adjusting of characters. A revealing and a exposure of giftings. Because this church is, oh my God, is so rich. Njengamanje, it's so rich in terms of what the Lord has given it, what the Lord has imparted. Amen. Ngizoyisho lento noma ingeke abanye bengeke bazibayizwe kahle. Uthi uma ingcele kimi masiqala sikhuluma, uthi uma ekhuluma ngalento enginitshela yona, uthi kunabantu ebengikhethele bona abadle isikhathi sami. Wathi, "Watch, I will expose them and I will remove them. If they do not yield to the grace and mercy I have given to them, I will expose them. If they do not want, if they reject my opportunities of repentance," uthi, "I will expose their sin and I will remove them." Uthi, "I will raise people of my heart, people without a name, people with a heart, a consecrated heart, people of separation, who will do my will. Uthi, I can't waste no more time. UNkulunkulu akasakwazi ukudlala ngesikhathi, bazalwane. Kukhona ukuthi uNkulunkulu abalinda abantu, kodwa right now sisemjahweni. Sisemjahweni, bazalwane. Kunezinto uNkulunkulu afuna ukuyikhava isikhathi singakapheli. So ukubuyela kwethu njengebandla, si align and start to do things ngokwendlela esidrawe ziyiyo and manifest them back to the church. Masingenza njalo, we will capture the season, we will capture the time, and we will see the harvest. Hallelujah. If singenza njalo, the church, the body of Christ universally, especially South African churches, will move away from the yo-yo syndrome that has been attacking churches. It will move, it will no longer walk in that yo-yo syndrome. Namhlanje li right, kusasa alikho right. Namhlanje lila, kusasa selila. Namhlanje bakhona, kusasa base. Namhlanje bayakholwa, kusasa bakholwa. Namhlanje bayakuthanda, kusasa basakuthanda. Namhlanje bayakuzwa, kusasa basakuzwa. The church needs to walk away from spiritual adultery. Ibandla fanele lisuke, inhliziyo fanele zisokwe, abantu banqume bame. Muzweni uJehova, muzweni kukhulumeni kwakhe, so that we do not delay the things that God wants to manifest at this time. Njengamanje, bazalwane, sikhava i-backlog. Manje, prophet, sikhava i-backlog. I'm telling you, sikhava izinto that even our fathers did not do. Siyayikhava, siphethe i-assignment, siphethe nama-responsibilities. Prophet, kunezinto esithe masiyi-inherita from our spiritual fathers, ugcobe silithathe kubona, lwangafika lihamba lodwa, lafika luhamba nezinto abangazenzanga. UNkulunkulu ayitransferile wayi. Because baney'ndawo zokuqhuzuka abangasitshela ngaleyo mzuzu yokuqhuzuka kwabo, kwaba nezinto ey'mayo. So uNkulunkulu inherited, you have been ugcobo alufikanga luhamba nezinto efanele basibuyisele endaweni, luhamba nama-assignments ekufanele bawafulfile because their fathers did not do them. Now this requires a spiritually in-tuned church. It requires abazalwane abazothi kulungile noma nginonesi bezinja, it's okay, kulungile as long as kuphola lapha ukuze ngizowenza umsebenzi. We are entering, sengihlala phansi, we are entering isikhathi. You are going to look at this and you are going to marvel, because lesi sikhathi esizongena kusona very soon, mambhaka uthi uMoya Ngcwele kimi, isikhathi saloyana wesifazane owahlala. Etafuleni and begged Jesus. Wathi uJesu, angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisinike izinja. Lo mama wathi nezinja ziyayamkela imvuthuluka etafuleni lenkosi. Wathi uJesu, ukukholwa kungaka zange ngize ngikubone. Uthi kuMoya Ingcwele singena kuleyo dispensation la khona abantu abangakholwa are gonna come in so desperate for God and they are gonna overtake our systems, babamba ukukholwa bancenge etafuleni lenkosi. And the worst part, bazalwane, is that inkosi is not going to hesitate ukubamukela, so that when they do come in, they will come in and overtake us masizolibala. Know who you are. Keep the attachment to the branch. Cela ukuma lana. Can we lift up our hands? Oh God. Whew. As you have your hands up to the Lord, uma isazozazothandaza, my prayer, is that may the Lord of hosts transfer to you all that you need that pertains to this life, that pertains to every spiritual gifting, to the manifestation of fruits and gifts. And that when the Lord God Most High gives you gifts, you don't delay, but you unpack, unwrap and unpack. But when he gives you giftings, when he gives you fruits, that you climb those trees. Niwakhe lawo mafruit. Okudinga ukuvulwa kuvuleni kusebenze. Okudinga ukukhushukelwa khuphukani, isikhathi sisekhona. Kuba icebo lenkosi lifezwe phakathi ebandleni layo. Uba isikhathi sithengisiswe. Ukuba ibandla liqonde kuyintando nokuyindlela kaNkulunkulu ophakemeyo. I call upon angels to come and touch your hands. Whew. Okay, isikhathi asisekho. And minister to you as you go home. I pray that you have a visitation tonight. That as you are in a space of being alone, as you enter that room, as you enter that bed, izigidigidi zeyingelosi to fill your rooms and minister to you until the perfect bride of Christ is pulled, produced out of you. Until you are able to minister in truth, in spirit, maintaining holiness emvunulweni yobungcwele. As umama prays, just lift up your hands, and if you say, Lord, I need this, you just say it where you are, and mama is going to pray quickly, shortly, bese siyavala. Glory to Jesus. Baba, siyabonga kakhulu. Egameni likaJesu. Asizange siyibone inkosi imvula engaka ena izintyala-ntyala zamanzi avela ezulwini. Thina singabantu, wena unguThixo. Icapacity yempilo yethu cannot comprehend konke wena Nkosi okushilo, kodwa isingxobo sikamoya, the spirit of God that indwells within us, siyabonga ukuthi ukhuphule ukuze umoya wakho ezizinto ozikhulumayo uzithela straight to our spirit and we receive lezi zinto ngokukholwa, sithembe igrace yakho that is able, uNkulunkulu wethu ongcwele, ukuthi isenze sikwazi nathi ukuthi capture izinto zasezulwini ngomoya. Lento Nkosi ayiyona yengqondo kodwa yinto kamoya. Siyabonga ukuthi umoya wethu ukhongozele zonke lezi zinto nalembewu ubuyifaka kumoya wethu. Sihamba si pregnant bawunamandla. Awu Jesu uNkulunkulu ongcwele, sibambile. uNkulunkulu onamandla onke, Thixo wami, ngoba imbewu yasezulwini iwile emoyeni wethu kwaxithizwa, uNkulunkulu wethu ongcwele, i-mysteries ne-riches zasezulwini. Siyabonga Moya ongcwele, siyabonga qhawe lethu, siyabonga, you are a good shepherd, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Ngokukholwa bawunamandla onke siyazamukela, sihamba sisinsitheka, sihamba sisindwa, bawonamandla onke, bawo ingcwele, Thixo wami, zimfihlo nenzulu zakho egameni likaJesu. Siyayibona inhliziyo yakho bawonamandla onke ukuthi it is for ukuthi thina sibe aligned necebo lakho newill yakho ngey'nsuku zokugcina. Sincedwa ngamandla kaMoya oNgcwele, Bawo inamandla, uNkulunkulu wethu ophilayo. Awu Baba, sikunikeza lonke udumo. Bless your servants okhulume ngazo izinto zakho ezimangalisayo. Busisa uNkulunkulu wethu ongcwele izicaka zakho. Thixo wami, inhliziyo yethu ibe ngumhlaba olungile wokwamukela izinto ezivela phezulu. Zange siyibone imine nje. Bawuthi amandla onke, Thixo wami.